tugaruke ku bushuti budasanzwe hagati ya Ndabirabe n'ivyo bihangaje vyimba ubutare. Ati kuva batanguye gushika ikabarore kwimba ubutare. Amusteri na Mayondori bari bariyegereje abategetsi muri CNDD-FDD. Niba burwaniremo aka kibazo kinahari muri CNDD-FDD urumva nuko CNDD ntago irahaga ntigo irijuta kandi maze imyaka myinshi imyaka 20 myinshi ahantu butare butariko ariko none se ahantu hose aramabuye agaciro cyangwa arabavumye none se reba ku bihugu bifite petrole behoramo intambara urumva ubutare nuko nguko erega ni abantu bahere banavuga bati kuki ndayishimiye no kwerekana kandi mu gucuza amabuye ngari yakiyavumbura nkuru nziza ari impumyi ese ko ndayishimiye yoboye CNDD imyaka myinshi kandi ishyaka riri ku butegetsi bari nka moteri y'ubutegetsi kuki batigeze bankuraje abantu gushaka ayo mabuye agategereza abanze we president ndayishimiye ibyo yikorera yihingira ibirayi umugore we munyene cubahiro nawe yajya mu bucuruzi bwa essence n'iki byose hari ibintu wakumva aba ba president Kabila wumva bafite amashene y'ubucuruzi y'amabuye y'agaciro ama parfum ibintu byose bikomeye cyane donc n'abacuruzi ku rwego mpuzamahanga ubusanzwe rero bikoze ukanabikora mu buryo biri mu mucyo ntacyo bitwaye ariko nibyadukira ishyaka ugasanga ni muri business none hatari n'ishyaka ari muri business ari individu ziri mu ishyaka kuko ntabwo mbonamo ko hariho mission ya CNDD izo nduruburi nizo ntureka ndazishinja reverend kuriyo ngira ngo ndabira abayobora abadepite basanzwe ndira ko buca ndakugarika akayobora Sena urumva nawe ari umuntu bakomeye batanu mu gihugu ubwo na president kazamo undi sinzi ngo ninde ariko icyo nakubwira cyo biratangaje birabaje kuba umwe mu bantu babakomeye batanu mu gihugu ushobora kubona barimo mu nduruburi z'amabuye y'agaciro iki kintu abadede bazakivugurure bamenye ko ari ishyaka rimaze kuba macuwa ku myaka 20 rigomba kuva mu butambara bwo minembwe bikava mu kiniki mu bujura buraho ngo batagize gute bakabishyaka ryubashwe ahaga yigeze kwigamba ko ngabarundi bafite self resilience ikintu cyo kwigira ngo badakenera ngo iby'amahanga ngo baripima gutyo n'ibintu nk'ibyo ngibyo na Amerika ifite inkunga iremereye y'Ubushinwa none se Burundi urusha imbaraga Ubushinwa bagomba kubura uwo wihishamo uhemukira igihugu akagira icyo atinye cyuta état de droit ariko barufiri babivuga batumurore ko mu muraje hanyuma Faustin nabivuga ati parisemu namwe murahubutse hanyuma ntuze nabivuga ni nazwe bati fokodurateye ariko abadede baracyakandisha bane nzugi pe mwabadede mwe rero indani nk'imva nimuteze kuzahaga nimufate feri mwibuke n'abaturage ntabwo wavuga ngo ishyaka riyobora igihugu ngo ryabaze kugera ahantu habi rimaniturating abaturage ngo ku buryo wenda ritahava ngo ryongere igisunure rishyiraho politike nzima mba nkureba buryo ukagira ngo nta nkurakora z'amafuti ngo yo kuzinsharinga urumva inzima se naza guha ntazama yari isengero ngo y'abanyamurenge none sinzi kinapfa n'abanyamurenge niyo wagira ngo nkorogoshore mugabo we ntabwo n'umunyamurenge ntukiri nkorogoshora jya uryohereza Sematama. Urashaka kuruhuka no kurara heza gutungura umukunzi wawe mu bihe by'imboneka rimwe atazigera yibagirwa mu buzima igisubizo nta kindi ni Luna Residence Apartment. Iyi ni apartment iherereye Kagugu ndetse by'akarusho tubafitiye n'ubusitani bwiza aho wicara witegeye Kigali. Badiaspora namwe muza mu Rwanda mwibaza aho mwarara igisubizo twakibazaniye. Abafite itsinda rinini namwe twabatekerejeho kuko tubafitiye ibyumba byinshi bitandukanye. Abibaza aho mwarira by'akarusho tubafitiye abashefu babizobereyemo ndetse babigize umwuga bidasabye ko mukora urugendo. Kubindi bisobanuro wahamagara nimero 0783 43 66 76 cyangwa ugahamagara 0795 88 57 Marushaho nabonye muri CNDD-FDD ngo bikomeje kugorana cyane ati harimo intambara y'ubutare hagati y'abategetsi muri CNDD-FDD. Ubutare wacu ubutare cyangwa ubutare muri CNDD-FDD harimo intambara ikomeye arengeza ko y'ubutare ubutare bwo ninuze amabuye y'agaciro yego nabonye hari abagabo mbavuga amazina hari kibazo se harimo yitwa Vincent Mayondori n'uwitwa Amusteri Amusteri nawe n'umusirikare yego ni umuntu umusirikare uwo ngo ameze nka ntuze ntemeraga kazapfa kumeta uwo nawe yitwa Amusteri nawe ni nka rukumeta w'u Burundi bapfikise
amabuye y'agaciro nyine ngo havuga ico twakwita intambara hagati y'umukuru w'igihugu n'umukuru w'inama nshinga mateka mu by'ubutare. Ati kubera iki umwana wa Ndabirabe bamugize umutegetsi mu butare. Urumva? Ndabirabe Geraze Ndabirabe. Yego, ati amatoni menshi y'ubutare yarafashwe aho bwari bunyegeje. Atese ni bande babufatana kubera iki ubundi badahanwa nyuma yuko ibi byose biba bimaze kuba byagaragara. Aho bagaragaza babagabo ati hagati ya mbere yo gushika kuri urumva tugaruke ku bushuti budasanzwe hagati ya Ndabirabe n'ivyo bihangaje vyimba ubutare. Ati kuva batanguye gushika ikabarore kwimba ubutare Amsteri na Mayondori bari bariyegereje abategetsi muri CNDD-FDD bakorana n'umutegetsi abagezweho muri aka kanya. Ati reka twihoze ibya kahise ku ntwara ya Nkurunziza. Igihe umukuru w'igihugu Ndayishimiye agiriye mu mahanga ivyo bihangaje byaramwiyegereje biramwereka ukuntu bazohora basangira bamugemurira cyangwa se amafaranga ava mu butare. Ivyo vyatumye Amsteri na Mayondori bari kumwe na Vincent baca baronka inguvu zidasanzwe kuko n'umukuru w'igihugu yaciye agirwa ko avuga ko ahagaritse amasezerano yose y'abahora bimba ubutare ku ntwaro ya Nkurunziza ngo kuko yasanze arimwo amanyanga. Urumva? Icyo gihe abantu ntibamenye ko Ndayishimiye yarahejeje kubaha inguvu zidasanzwe kugira batabagaze imisozi yose yakabahore atacamira. Aho niho Vincent yakuye inguvu aca abigihangange mu gihugu cose kuko yaciye atangura kunyaga amatongo y'abanyagihugu yigarira ubutungane aho yica uwashatse agakiza uwashatse. Ubona ko yari yarashizeho urwego rw'imbonera kure nkuko twigeze no kubishikiriza hano igimbonera kure ziwe zagandagura umunyagihugu kwigenekerezo rya 10/5/2024 bamwagiriza ko yashoye ubutare mu Rwanda. Muri ico kiringo Ndayishimiye niho Ndabirabe yatorwa kurongora inama nshinga amategeko aho vya bihangange vyaciye bikomeza ubucuti vyari bisanzwe bifitanye na Ndabirabe kuko bari bagumye bamwiyegereza bukebuke. Nk'umwe mu CNDD-FDD akomeye avuka aho mu Kayanza. Ndabirabe amaze gutorwa kurongora inama nshinga amateka Amsteri na Mayondori baciye bamugabira inzu nziza iri muri K9 Ngagara. Ari naho yahoze aba mu kiringo ca mbere co kurongora inama nshinga amateka ariko ubu aherutse kwimukira muri Mutaga muri Nord barabigaragaza ngaha. Ati rero Ndayishimiye yashatse kwigiza inyuma ubwo ndabisimbize ndajyo nihute uwitwa Amsteri na Mayondori aca agomba kugumana na Vincent kuko yari yamaze kumwibira ibanga ariko ntiyamworoheye kuko bo baciye bigumira na Ndabirabe. Urumva tumugambi wo gukenesha umushinga amateka Vincent n'ukuntu yazwe imodoka. Inyuma yaho rero Amsteri na Mayondori baciye batangura gukubita urutoki bahigira Vincent bonge bategura ukuntu bo munyaga ibintu byose yakuye muri ubwo butare. Bari kwerekana nyine ko muri CNDD-FDD ari ikibazo gikomeye cyane nyine bari gupfa ubutare aho berekanye ko nyuma y'izo mpari zose Amsteri na Mayondori bifashishije Ndabirabe baruhiye gutwara ya modoka aho hari kwigenekezo barabyekana 27 Vincent yaratonze mu nama nshinga amateka na ya modoka ya Vigo. Amsteri yaciye arungika imbonera kure Abel yahishakiye yahoza atwara imbonera kure muri Butanyerera ubakorera muri Komebu iza gusora ya modoka wa murwi ujejwe amateka mu nama nshinga amateka warasemereye uravuga ko ivyo bitabaho ariko Ndabirabe yavuze ko iryanyuma ati imodoka ni muyisohore muyitware. Imodoka iberagiye mushinga amateka Vincent aca sigara yimenya uburyo atahiwe gusa kuri uwo muri CNDD-FDD birakomeye ubutare buraza kurikora. Nta hantu ubutare butarikora ariko none se ahantu hose ari amabuye y'agaciro wagira ngo arabavumye. None se reba ku bihugu bifite peteroli bihoramo intambara. Urumva ubutare nuko nguko niba burwaniremo aka ikibazo kinahari muri CNDD-FDD. Urumva nuko CNDD ntagira ahaga ntiyogera ijuta kandi maze imyaka myinshi imyaka 20 buri abahabya Imana mureba bamaze imyaka nyango 19 ku butegetsi. Urumva
n'andi marejime atandukanye ujya kureba ukabona 20 years irahagije kugira ngo warashize umururumba. Yego. None wagira ngo nibwo batangiye kugira uyu munsi wagira ngo n'umwaka wa mbere CNDD igiye ku butegetsi. Wenda wabyumva nk'umuryango wa President Ndayishimiye uharaniye kugira ubukungu bwite. Ibyo ni ibintu warebaho ukavuga uti yinjiye muri business atahabereye perezida. Ndatekereza ko Museveni ngo banza wigeze kubwira abantu teze yenga aravuga ati burya byaba byiza ubanje kuyobora ukabanza ugakira ugakizana entourage yawe ubundi ukajya kwadukira igihugu. Yego. Ukagikiza. Museveni bijya avuga ibintu abantu bakajya ni black. Ariko nta nubwo nanabyumvise ariko n'ibyo bamukotingaga sinzi niba buri ukuri cyangwa atari ukuri. Buriya Ndayishimiye ibyo yikorera yihingira ibirayi umugore we munyene cubahiro nawe yajya mu bucuruzi bwa essence n'iki byose hari ibintu wakumva. Aba ba Perezida Kabila wumva bafite amashene y'ubucuruzi y'amabuye y'agaciro ama parfum ibintu byose bikomeye cyane. Donc n'abacuruzi ku rwego mpuzamahanga. Ubusanzwe rero bikoze ukanabikora mu buryo birimo umucyo ntacyo bitwaye. Ariko nibyadukira ishyaka ugasanga nimwe muri business. None hatari n'ishyaka ari muri business ari individu ziri mu ishyaka kuko ntabwo mbonamo ko hariho mission ya CNDD. Ni mission y'abantu personnel bitwaza ibyo ngibyo bagiye mu bucuruzi. Icyo gihe rero izo nduruburi nizo ntureka ndazishinja Reverend Kuriyo kuko ni secrétaire wa CNDD-FDD kandi discipline na politique urabiza akazi k'aba secrétaire no kumenya ubuzima bwa buri munsi bw'icyama. Kumenya bati ko urimo kurwana we Mayondori nawe nande na Daniel Geraze Ndabirabe kandi muri abarwana shyaka bo muri CNDD kuko Ndabirabe sinzi ariko numanza ari umudede nawe n'umuntu ukomeye cyane n'izina rye irazwe. Rero niba aho niho washakira ishyaka ko ritafashije abavandimwe abagumya banga barimo kuryanira mu bindi. Icya kabiri nuko nenga kuba umuntu yaba ari kuri level ya mu bantu batanu bakomeye mu gihugu akaba nawe akiri mu nduruburi gashoza ntambara aho gukemura ikibazo cyaba kimbiranye nawe ugasanga dairana yarimo abo banda birabe. Urumva kuko urabizi aba bantu batanu baba bakomeye mu gihugu shyiramo umushinjacyaha mukuru nawazamo ngira ngo hakazamo ngira ngo n'umuntu kuri inteko y'amategeko bombi hakazamo aba premier ministre nawe ntago ajya buramo. Ngira ngo Ndabira abayobora abadepite basanzwe ndira ko buca ndakugarika akayobora Sena. Urumva nawe ari umuntu bakomeye batanu mu gihugu ubwo na perezida kazamo undi sinzi ngo ninde ariko icyo nakubwira cyo biratangaje birabaje kuba umwe mu bantu babakomeye batanu mu gihugu ushobora kubona barimo mu nduruburi z'amabuye y'agaciro. Birasuzuguritse ntago ari ukwiyubaha cyane ku ishyaka rimaze imyaka 20 isaga riri ku butegetsi. Uribaza imyaka 20 mutaratuza ngo muzamure igihugu. Urumva erega ni abantu bahere banavuga bati kuki Ndayishimiye arimo kwerekana kandi gucuza amabuye ngari yakiyavumbura nkuru nziza ari impumyi. Ese ko Ndayishimiye yayoboye CNDD imyaka myinshi kandi ishyaka riri ku butegetsi bari nka moteri y'ubutegetsi kuki batigeze bankuraje abantu gushaka ayo mabuye agategereza abanze be perezida. Ariko n'ikindi ashobora no kuba anakoresha uburyo bwose akuraho yango ni ngape yakohereza amakamyo 15 yikoreye amabuye bigasanga ibikinga mu maso abantu bamenya hamwe makamyo 7 yanyuze cyangwa ndakagenda yaherekeje bijyo hakaba party yinjira mu muryango Ndayishimiye na party yinjira mu gihugu sibyo kuko ayo masoko ntari clair numvaga Faustin Ndikumana abinegura aya masoko yatangiwe hehe aya mabuye yagiye gute azava mangahe patati patata. So nukuvuga ngo rero igihari kinakomeye nuko ntabwo nyine buno butegetsi bw'i Burundi bwari bwava kuri level yihuzagurika kuko nta utahuzagurika je mu butegetsi bushyashya ngo bajye kuri level iri constant iri sustainable kubyo bavuga bati ibingiye kuvuga ama system ajya bikora kavuga bavuga ati ariko murarangaye utarakira kwa hera imiryango irafunze sibyo. Ikintu cyose no kucyerekana ikintu cyose no kugira gutaho wakuye ubutunzi aho ugeze mu gihe mwari mwigeze kuba muri diligence umuntu atamenya ngo ibivuye Ruyigi ngo bigibuka ngo ni ibiki. Iki kintu abadede bazakivugurure bamenye ko ari ishyaka rimaze kuba macuwa ku myaka 20 rigomba kuva mu butambara bwo minembwe bikaba mu kiniki mu bujura buraho ngo batagize gute bakabishyaka ryubashwe kandi mashyaka. Niyo mpamvu Rwanda shyaka babo rero babareba gutya bakabareba imboga mu menyo bakavuga bati abo hejuru wacu baracyarwana. By the way urumva ko nufashe uruhande rwo kwiba abona umutegetsi hejuru ajya mu kwahakwe kandi yagombye kubura uwo mutegetsi
yamubura impamvu ituma atabyinjiramo. Ariko nunashaka perezida avuga uti nkajya ngo yitwa Mayugiri, yitwa nde? Mayondori yashaka kujya muri umbrella presidence akayibona. Nde yashaka kujya Amusteri yashaka kujya muri umbrella yandi nawe akayibona. Urumva hagomba kuboneka impamvu, hagomba kubura uwo wihishamo uhemukira igihugu akagira icyo atinya cyuta état de droit. Ariko barufiri babivuga bati murore ko muraje. Hanyuma Faustin nabivuga ati parisemu namwe murahubutse. Hanyuma ntuze nabivuga ni nazwi bati foko durateye. Clever mbona impana bivuga bati wa wundi ya muvuma yiragize gute. Muntu twaganiriye ejo bundi yambwiye ko Burundi yambwiye ko kuva Burundi bwatangiye kunyeganyega cyane aho societe civile yagiye icibwa intege. Bari barufingo barabafunga. Faustin aravuga ngo nta mugore agira ngo naho ngaho gusanga warumbye ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko uko biri kose Burundi ni igihugu cyiza, ni igihugu gifite byose. Ariko abadede baracyakandisha abantu inzugi pe. Mwabadede mwe rero inda ni nk'imva, nimuteze kuzahaga, nimufate feri, mwibuke n'abaturage, mwibuke uwo muhanda mwiza. Urumva Sandrine, nta kintu kiza nk'umuhanda mwiza buriya. Uzacanga imodoka nko muri Nyungwe nka nijoro, urumva imurikiye yose. Ubuzika imihanda yo mu Rwanda yose ntago ari kugeranya Burundi n'u Rwanda, no kuganira. Naje kubimenya nyuma nubwo yakira utubazo, ariko politike y'u Rwanda ni ukumurikira imihanda ihuza intara. Ibi mihanda hafi yose iramurikiye. Ihuza iki? Ihuza intara. Ntabwo mvuze yo mujyi rwagati. Umuhanda wubaswe wose ugomba kujyaho n'amatara mashyashya. Kuva Kagitumba kugera Rusumo, kuva Kibungo kugera Nyanza, nahe hose nahoze mbaza n'abantu kuko mvugana n'abantu benshi mu gihugu bakambwira ko ibyo ari ukuri naho tujyana nako twese tubibona. Iyo ni example nsanze gutanga. Nta kiza nko ko umuturage afite igikorwa remezo. Rero abatodede nibagire bahage bijute cyangwa bakore icyo bita political sevrage politique. Ndabyita sevrage politique oya y'ubusambo, nibacuke sevrage no gucuka. Nibacuke utarakira amenye ko niki amene nkanje cyagiye wabuze ikibanza cyanjye bakakinyiba. Urumva cyarambabaje. Atangire nawe niba sesengure niba ndashaka ikarita mashage kibanza cyarakubabaje kuko kiri ahantu heza. Mbonye abantu bahubatse nubwo ntazi ngo ni hehe, ariko bagenda karakwisha karanyishe ndabazi sha. Iyo nteye metero mpima ahantu hari imvara rwende nkazamuka ruguru gato hepfo ko amapilote nkabona abantu banyubakiye mu kibanza, ariko sinzi ngahantu cyakadiraga ngo ni. Bityo rero niba nawe ufite sinzi uko umugabo aguye ntabwo ariko rwose amaso ameneka cyangwa amatwi, ingoma z'amatwi. Urumva ntibamenye rero ko bareke ko utarakira nafate fera hageze. Ibi nkunda kubivuga iyo mvuga kuri politique ya Senede tukubera iki nta kure wagera udashobora kuva, sibyo? Ntabwo wavuga ngo ishyaka riyobora igihugu ngo ryabaze kugera ahantu habi rimanipulating abaturage ngo ku buryo wenda ritahava ngo ryongere igisunurure rishyiraho politike nzima. Naha reverend kuri yo rero buri ibibazo ubona mu Burundi uriya mugabo bifite ku mutwe agereka kwirirwa avuga amagambo gusa yamurenze urufuzi rwamurenze, amenye ko kuba abagwara cyaka bakirwanira mu mabuye bikoze isoni cyaka ryabo. Ikindi kandi abwate bucire birarura ubutizi cy'amavuriro, amakaminuza meza, imihanda yubatse neza. Urumva ubanye n'amahanga, ubwo nibwo baza batangiye feze y'iterambere rifatika. Naho buri gihugu kigira amafaranga. Icyambere watanze guhedinga abaturage bacuruze barasora. Icya kabiri inzira mpuzamahanga zirafunguye. Ejo bundi numvaga uwitwa Mbayahaga asa n'ushimira Abarundi umucuti wanjye, ariko Mbayahaga siga sharing ibintu by'amafuti birabintu sharing azabikoramo inkuru byihorere byo gutyoza. Mba nkureba buryo kagira ngo nta nkura kora z'amafuti ngo ye kuzinsharinga. Urumva inzima se naza guha ntazama yari isengero ngo y'abanyamurenge, none sinzi kinapfa n'abanyamurenge. Niba bagira ngo nkorogoshore mugabo we ntabwo ndumunyamurenge ntukiri nkorogoshora byohereza Sematama cyangwa byo binyohereza nta kibazo umucuti wanjye. None cyo se kuvuga ngana ikiro Mbayahaga yigeze kwigamba ko ngabarundi bafite self resilience ikintu cyo kwigira ngo badakenera ngo iby'amahanga ngo baripima gutyo n'ibintu nk'ibyo ngibyo. Na Amerika ifite inkunga iremereye y'Ubushinwa. None se Burundi rusha imbaraga Ubushinwa? Ibihugu biraguzanya na banki zingize ubona sinzi niba yigeze ugira no mu by'amabanki. Ujya nta banki ihenura ku yindi, banki zirabitsanya zirakenerana zikanaguzanya. Banki ku yindi ntabwo banki yahagara ku giti cyayo gutanga icuruza, nayo iraguza ikagurizanya ikagira gute igacuruza n'indi ikajya gute, ugasanga banki yabikije mu yindi banki be ni ibintu nk'ibyo ngibyo.
uburundi se bwabaho nk'ikirwa bigakunda. Abasenedefted nibaterane bakore kongere bavuga bati utarariye yararorereye. Urumva it is too much. Ungugiye kigeze tugiye muri second phase yo gukuraho amarangamutima, sibyo? Yego, yo gukuraho amarangamutima. Ariko baracyari amarangamutima. Perezida Ndayishimiye arakibuka kwashi yarwaye. Imagine uri perezida, uri meja general, uyo wayoboye ishyaka, none uyoboye igihugu, urakibuka kwashi urimo gucyurira ninahazwe bwacyo warwariye mu ishyamba. Umuntu uri simple fokode sinzi uracyaburana umuntu bwakina kwashi, ntabwo urashira inzara ku buryo igukoropamo inzika yakwashe. Irego wabaye perezida ntabwo ubukibuka utuntu nk'utwo ngujye kuducyurira n'abaturage. yego, urumva icyo nshatse kuvuga? ndacyumva cyane. So rero nibatuze bave muri kwashi gucyurirana kugira gute, bave mu byo kuvuga ngo kandi burya barimo ajya avuga ngo nabantu ngo bafite ngo bari united ngo bafite reconciliation, ariko mu by'ukuri abarimo acyurira bari abantu b'abarundi biziko bagira ibintu by'amoko, abari bijyanye n'abahutu n'abatutsi. Yego, ati twuduhunga mwari umeze gutya natwe ubuturaje. Icyo ni ikintu ukwiye kubwira abaturage uri se barundi. ikibazo Ese mbaze abantu badukurikiye abavuga ngo kwashi wenda muri izo ngoma zabo da nubwo atari ko yabivuze, nta wundi muntu wasigaye mu gihugu w'umuporona nawe wagize kwashi nk'iyo nawe yari afite ari mu ishyamba. Ubusaba dede bose barakize, simbona barwaye n'imvunja. So ribatuze rero bashyira agapira hasi. Urumva bava mu matiku ngo za severi zirwa zirya amasambu y'abantu zikereye amateka adahari, sibyo? Bakore politike yo kuvugurura kuko buri bihugu byose bibaho. Bave mu kintu kibaza nka urgence, ibimwaro byabakoze mu myaka 20, inganda zabazimanye bongere bazizahure cyangwa bazane n'izindi. Ariko nibakomeza gutya bakamena nk'abakiri mu ishyamba, mbega bameze nk'abatandaraje batizeye ko bafite ubutegetsi, akaguruka makari mu ishyamba bakora kigiye ishyamba ni discipline nk'mu ishyamba, akandi kari muri guverinoma bameze nk'abafashe ubutegetsi, bameze nk'abara bavuga batari ko ubu tuzabugumaho tuzabutindaho. Buriya Habyarimana niwe wigeze kubaho na kabiri asa n'utizeye yuko azaguma ku butegetsi, ajya gushinga umutwe wita Magrivi muri Kongo wo kugira ikintu kimeze nka backup y'ubutegetsi bwe. Yasaga n'uvuga ati shanda bize bazamirika tu, ariko abo tuzajyana tuzajya hehe? Magrivi iya wumva ngo koperative y'ubuhinzi yo muri Kongo, Habyarimana n'abandi ba ofisiye bakuru basa n'abajyanye muri Kongo bashaka kuvuga ngo tuzashwarirwa he, tuzagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo. Aba nabo rero ubanza bari mu minembwe basa nk'abashaka backup yigiye bazirukanwa aho bazirukanyira. Umuntu ateganya kwiruka. ikibazo Urashatse umugeni, uracyateye akarenge muri buwate, uracyasireye ngo uracyagira gute, uvuga ngo uzarongorwa umugore wawe, umugabo azakurongora ubyumve neza mu mutwe ko urongoye koko byanyabyo. Kandi ugitandaraje hose cyangwa uri umusore ntabwo urava mu bintu by'ubukebebe kandi wubatse. Nukukwereka ngo hari stati y'umuntu ushobora kuvuga ati ubu noneho maze kuba papa w'abana w'ababyeyi cyangwa mama w'ababyeyi w'abana, umukozi wanjye arandeberaho, urera abana arandeberaho, uwo mpetse mu mugongo ugize gute, ntabwo ushobora kubuza kwitwara uko ubonye buke, arandebera. Ukiri iyo uhinduye stati uhindura byose. Senedefide yahinduye stati, ireka kuba inyeshyamba umuhari urwanya ubutegetsi, iza ku butegetsi evidama ishobora kugira imihari nayo yirwanya nkuko ugeze ku butegetsi birashoboka. Turimo kujyana, turi kugendana. Sasa rero bagomba kwifata nk'abantu bahinduye stati, ntugomba gukomeza kwifata nk'inyeshyamba. Baracyahana nk'inyeshyamba, baracyakubita nk'inyeshyamba, baracyajya gute nk'inyeshyamba, baracyajya gute nk'inyeshyamba, barakiba nk'inyeshyamba, baracyafunga imipaka nk'inyeshyamba, baracyajya kwica abanyamurenge nk'inyeshyamba. Neza n'abamayimayi mu bandi, n'abazanira mu bandi. Kandi please iyo wiyubashye ugomba kwitandukanya n'abandi bantu usanze ku mihanda b'inzererezi. Yakutumba n'inzererezi, ibaze umusirikare wa Yakutumba iya forenenganye n'umusirikare wo mu Burundi barimo bahabwa amabwiriza. So urimo ukora image itari yo ku muntu ufite imyaka 20 ku butegetsi. Yakutumba n'igisambo, Makanaki n'igisambo. Urumva? Ngoma Nzito n'ikindi. None generali wawe muri staff matinale y'igisirikare yicara hano autoproclame, nawe ukicara we generali witwa ko uri wa guverinoma, mugatangira amabwiriza hamwe. Ibyo n'ubukebebe, ibyo n'ubugegera, ntago bishoboka. Ntago mbyumva jewe. Tundasoje amaboko atareshyira mu kanya gute. Ikibazo cya nyuma nakubaza, niyo mpamvu bagomba kuvuba bakagenda, bazabakureho babagende Senede zave muri aka karere, igende ive ku butegetsi. Ni igitutsi mu mashyaka ayoboye kano karere. Senede IDPS basa kuko IDPS yari nziza, Tshisekedi yigira nabi. Urumva? Yego. Ariko pe so kogeza amashyaka, urebye amadiscipline y'abagerageza mu basystem ari muri aka karere, ukayogera mu Burundi uravuga uti sinyamarika noneho bibaye wasi, bigenze gute noneho bazivugurure cyangwa bazagende.
bamaze igihe ubundi bari ikibazo cya nyuma wabyakire gute kuba yasubije abana afate ku rugamba mu ishuri ndetse Wiringoma yavuze ko ngo bazigira n'ubuntu yego nanabonye iyo update nakongeraho ngo wasimbuye Masunzu ari umufitereri uvuka mu karere ka Rutsiro yego bari ushaka gusohokera ahantu hajyanye n'igihe urashaka gutungura umukunzi wawe cyangwa gutegura ubukwe ndetse n'ibindi birori bitandukanye ushaka kujya muri sauna cyangwa gukoresha massage ahantu wizeye igisubizo nta kindi twakibazaniye Luxury Garden Palace ngwino tugutegurira ibirori ndetse nzi neza ko uzaryoherwa abafite ubukwe by'akarusho namwe twabatekerejeho kuko tubafitiye jardin nini na tent ukorera mu bukwe Maison de Passage yakira abageni ndetse n'abadiaspora baza mu Rwanda bibaza bati ese ni hehe twaruhukira namwe ntago twabibagiwe kuko tubafitiye amacumbi asanzwe yakira ingeri zose duhamagare kuri 07844378 cyangwa udukurikirane kuri Instagram na Facebook ni Luxury Garden Palace